Uhdahn I pahn limpoak ong uhk. Kowe tekelel. Uhdahn I pahn limpoak ong uhk, limpoak wet pahn sohte imwi. Eri nai mour, lel mehla. Uhdahn I pahn limpoak ong uhk. Kowe tekelel. Kowe tekelel. Immediate family. Uhdahn I pahn limpoak ong uhk. men wiliandi pweinen koul kosonned keisek, oh ritingada wia kupwur tohrohr ke-27 wet. Rahnwet Niehd, Suhn 12, pahr en Kauno 2023, oh rahnwet wia rahn kelimau en wia kupwur tohrohr ke-27 wet. Kitail en kak en ketila mwohtail, I men peki emenemen en ketido oh pein wia sapwellime de tungoal sakaradahn kaping. Kalahngan en Senator ko, kitail en kak en ketila de patohla mwohtail, I pahn pwonete Chief Clerk ong roll call. Senator Hudson Abraham. Amen. Senator Keith Wabis Junior. Lei. Senator Isaac Artui. Senator Ricky Carl. Senator Tucker T. Daniel. Senator Sonse Edgar. Amen. Senator Wilfred H. Edmund. Senator Stevie K. Edwin. Amen. Senator Brian P. Exide. Amen. Senator Jack S. Harris. Senator Elkanah J. Johnson. Amen. Senator Stevenson A. Joseph. Aye. Senator Alfredson Latore. Amen. Senator Sandalina Leka. Senator Michael Mike Loyola. Amen. Senator Kasinda C. Ludwig. Amen. Senator Makari Miguel. Amen, Clerk. Senator Erelyn S. Movic. Senator Sheldon G. Ned. Amen. Senator Nelbert A. Perez. Amen. Senator Mitaro I. Simina. Amen. Senator Jason A. Walter. Amen, Chief Clerk. Maing Mister Speaker. Ei. Maing Mister Speaker, members 17 present. Sansal mwahu me kitail me 17, oh kitail sohte sapwellimaniki quorum, kahrehda kitail sohte kak ketila mwohtail. A mwohn atail pahn, ei pahn ritingidi wia kupwur, en kak sansal ni wehwehpene me mie, me irail kan me sohte patehng kitail excuse. Eri pwehki atail sohte sapwellimaniki quorum, a kitail ritingidier, kitail pahn kommoaldier oh sapahlpene lakapw kuloak 10. Kitail rahnweledier.